it's not cooling efficiently, and you're losing it. Okay, so there's a leak in the system. Okay, so there's a leak in the refrigerant. Yes, it's a microscopic. He's trying to tell me there's a microscopic leak somewhere. Is that true? No, it's not. It's not true. His price to fix that non-existent leak? We're looking at about $1,736. $1,736? That's really expensive. Time to reveal who I really am. So Thor, I'm not really the homeowner. I'm Lisa Guerrero with Inside Edition. And we know that that air conditioning unit does not need all the repairs that you just told me it needed. All you needed to do was to connect 2 wires that weren't connected. Were you trying to upsell me? He packed up ¿Hubo his falla gear aquí o and qué es lo que drove pasó? off. He took off Claro. in such a hurry. Como he ustedes left pueden this observar, tool bag una behind. persona manda a buscar un técnico y hubo un técnico que ya pasó por ahí que sabía la falla. Viene este señor que está aquí y trabaja con deshonestidad. ¿Cuál es el mensaje? Si uno va a hacer trabajar en Hvac, tengan en cuenta que esa persona ya ha sufrido el engaño de otros técnicos que han abusado de esa persona. Y hoy ya le estamos viendo acá. Entonces la recomendación es que ustedes cuando hagan un trabajo lleven todo su equipo mirando al de arriba porque te va a ver, porque yo siempre digo en mi clase, yo digo bien claramente, si ustedes hacen una maldad, te va a pasar la ley de karma. Cuando vas con todas tus herramientas y los $1000 que ha habido el atraco, encuentra que las llaves se te han perdido, ahí está el karma. No hagan eso porque así se dan las situaciones.